Arnar, já, þið svona voruð inn í þessu framan og svo bara einhvern veginn mistuðu alveg taktið leikinn. Ég taka tvö góð rönn, þeir loka fyrsta leikinn mjög vel og hérna þeir byrjuð skori nýju stíð í röð þar og svo 13 stíð í röð til að loka öðrum og þá voru það farið. Hvað, þú veist, nú voruð komur hlé, er þetta bara ríð eftir hléð eða hvað? Þeir voru lélegi varnarlega og þeir bara fundu alla lausnirnar og hérna, hössi frábær og tím góður og mikla góður og hérna og rauturspiljöndarnir setja henni skot og þá voru þeir bara helviti góður. Og svolítið þunnir hjá þeir bekkurinn, hvað, vantar einhverja leikmenn hjá þeir? Og tveir að spila í haustdeildinni í kvöld. En Svíin? Hann er bara ennþá í Svíþjóð. Er hann á leiðinni til Íslands? Það ekki bara að kaupa flug. En ja, það bara næsti leikur, þið vantarlega, hvað það sem þið þurfa að breyta til þess að lenda ekki svona aftur? Við erum bara að sterkari varnarlega en þetta, það er bara einhver pirringur, hérna, óvirtaminslega vill á ægi hana inn í teig og tæknir vill á þig. Varstu bara, hvað sagðirðu til þess að fá tæknir villu? Ég bara sagði hlutin of hátt, held ég, sko. Ég sagði ekkert dónalegt. Ég talaði hátt og aggressivt og það verðskuldaði tæknir villu. Það var ekkert vafaatriði hana, hún var hárrétt dæmd. Takk fyrir þetta, Arnar, og gangi ykkur vel. Takk.